Simone, qu'est-ce que tu fais là ? Bah, je parle avec ma cousine, la cousine Richard en métropole. Ah bon, voilà. Oui. Et tu parles en FaceTime comme ça alors ? Oui, je parle avec elle, là. Ah, ben voilà, ben la cousine est en FaceTime, hein ? Oui, elle est là. Comment ça va, la cousine ? Attends. Ah. Ça va bien ? Ça va, cousin ? Voilà, là, ça va, je t'entends maintenant, hein. C'est bien maintenant, Simone, les FaceTime, hein. T'as vu ça ? Hein, on s'entend, on se voit et tout. C'est un peu comme si tu étais en France, là. Oui, voilà, c'est ça. Hein, et toi, c'est un peu comme si tu étais à La Réunion. Hein ? Et tu vas être dans l'émission, hein, l'émission de cuisine. Je viendrai. Tu viendras ? Oui. D'accord, alors. Ok, ça fait combien d'années que tu es en France, là-bas ? Combien d'années ? Ah, depuis combien d'années ? Oui. 30 ans ? 81. Ah oui, ouais, ouais, ouais. Plus que ça. Presque 40 ans. 40 ans, Simone ? Oui. Ah, eh ben, dis donc. Bon, on va faire la cuisine, nous. Dis donc. Hein, et ce soir, c'est poulet boucané au gros piment. D'accord ? Bon, tu nous regardes là-bas, de temps en temps ? Je viendrai un jour, je viendrai un jour. D'accord, ok. Bon, Simone, je vais voir Bernard, moi. Oui, allez. Ben voilà, et puis après, il y a Richard aussi qui est là avec Jean-Pierre. Richard, ça va ? Ah, ça va. Ça va ? Je discute avec Jean-Pierre Boyer. Jean-Pierre Boyer. Jean-Pierre, comment ça va, Jean-Pierre ? Jean-Pierre et Richard, deux musiciens, deux artistes ensemble. Chanteur et musicien. Voilà, exactement, hein. Artiste malgache. Artiste malgache, hein. Hein, ouais, ouais. Tu as appris beaucoup des artistes malgaches aussi. C'est des bons musiciens, des bons artistes. Ben, j'ai bien connu Marius Fontaine. Ah, ouais, ouais. Fonambi, à Paris, je l'ai vu. Fonambi, ouais. Ah oui, j'ai joué avec lui, moi, avant. Ah bon ? Ah oui, oui. Un petit coucou. Quand j'étais en France, j'ai joué avec lui, hein. Ah ouais, d'accord. Ben, moi, j'ai connu à l'époque avec Johnny Ferrier, quand j'étais à, comment, à Bras-Panon, ah ouais, la foire agricole. Ah, hein. Il était encore régisseur, il était à Arsenal, tout ça. Après, il est parti à Paris. Oui, oui, oui. Il a fait un grand parcours. D'accord. Jean-Pierre, Jean-Pierre, tu vas cuisiner là, hein ? Oui. Ah, ouais, tu vas cuisiner, hein ? Richard, bon, je te prends Jean-Pierre un instant, lé bon ? D'accord. Hein, d'accord ? Et puis on se retrouve tout à l'heure, nous, hein, comme d'habitude, hein. Ok, allez. De toute façon, toi, t'es obligé d'être là, hein. Tout le temps. Il y a le chat qui fait le feu là-bas. Il y a le chat qui fait le feu ? Il prépare le feu. Il prépare le feu. Eh ben, il y a Bernard qui est prêt là, qui t'attend. Allez, on y va. D'accord, on y va. On y va, on y va, on y va. Je te suis, je te suis. Hein ? Alors. Voilà, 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 voilà. Tu arrives avec Bernard. Bernard, comment ça va ? Ça va, doucement, Bernard. Ça va. Ben là, on fait un peu de mise en scène, un peu comme sur les autres télés, nous, là, non ? Hein ? Mais non, mais c'est pas notre habitude, hein, de faire comme chez les autres, hein. Voilà. Non, ne copiez pas, ne... Non, ne copiez pas. Alors, ouh là là, regarde la table là. Jean-Pierre, tu vois, quand Bernard prépare quelque chose là, la table est bien. C'est bien, c'est super. Ça m'a jamais mangé, ça. Ça, t'as jamais mangé ? Jamais mangé. Poulet fumé ? Poulet boucané. Poulet boucané. Ah non, c'est pas fumé, hein, c'est boucané, le poulet, hein. Non, je connais pas. Tu connais pas poulet, c'est comme un boucané de porc. En France, on n'est pas ça. Poulet fumé, la veille, mais pas boucané. Ouais, ouais, ouais. Lé bon, alors, ok. Écoute, alors, comment ça fait ça, Bernard ? Hein ? Oui, oui. Ah, non, non, mais c'est moi qui fais tout à terre. Mais ça, c'est les chats, ça. Ah, où les chats ? Hein ? Lé bon, lé bon, nou remèt an plas. Ben, kosa ou la fé, lot la ou ? Sa sé de luil, sa. Ah, sa de luil, sa, ou mèt de luil dan in vèr, alor. Ouais. Alor, di amoin in ti kou, koman sa fé sa ? Bon, ben, sa fé bri lo boukané. Oui. Pardon. Sa fé frit ali apré. Ouais. Hein ? Apré, kan nou la fine fé frit la, nou mèt de koté, nou rousi lo ti zépis. Ouais. Dedan, zoignon, lay, in ti bout zinzanm, tousala. Ouais. É apré, kan nou la fini la, nou mèt lo boukané, nou atandri bien dan lé zépis é tou. Ouais. Épi lo gro piman, nou asay an rondèl ou an longèr, é nou poz dési. I fo kan nou manz lo piman la ankor in ti pé vèr. Ah, dakor, dakor, dakor. Jean-Pierre, Jean-Pierre, la, sé in rougay boukané, in ti pé konm in kari poison, la, i fé la sos dabor. Mé sa, gard koman i fé sa, parske fo mi fé sa parèy. Mi ador sak lé boukané, moin, lo koté fimé, j'adore ça. Ah ouais, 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 ouais. Lo méyèr, lo gou, lodèr. Mé avan, ou koné kosa mi yèm dan boukané, ou, sé kan i mèt ti jak avèk. Ah oui, ti jak boukané, kan mèm, bien, ah, ti jak boukané, bon sa, hein ? Trè bon, trè bon. Ah la, ti jak boukané. Hein, hein. Mé, épi apré, bon, gro piman, ti jak kari, ti jak, non, sé in kari, sé koman ? Sé in kari ? Kari ti jak avèk gro piman. Ben, sé in poulé. Ou mèt safran dedan, ou mèt pa safran, oubien rougay ? Si, nou mèt in ti pé safran. In ti pé safran. Alor, Jean-Pierre, èske ou koné ke la diférans ant in... Sé pa in rougay, hein ? Ah bon, la diférans ant in rougay é in kari ? Alors, un cari, on met tomate. Ouais. Un rougail, on met pas de safran. Ouais. Pa safran, pardon. Ouais. Safran. Kari, na safran. Ah oui, pa tomat, mé tomat, ou mèt partou. Oui, mé tomat, mèt partou, ouais. Ouais. Ah oui, oui. Kari, na poin safran. Oui, é in rougay. Non, in rougay, na pa de safran. In kari, na safran. Voilà. Voilà. In kari poulé. Mi pèrd amoin in ti pé, moin, la, Bernard, hein. Si, sé vré. Voilà. Mé apré, lé jan, défoi, i di, oh, le kontrèr, pi dot. Sé in pé konm listoir de kaloupilon, sa, hein. É konm dé sosis, ou fé in kari sosis, mé pa safran, non ? Non, rougay sosis. Rougay sosis. Rougay sosis, mèt pa safran. Rougay, ouais. On dit rougay sosis, pa kari. Non, mé rèktifié, sa i dépan. Na dé zandroi, i mèt safran, sakinn i fé a zot fason. Mé sa la touzour été in gro problèm, sa, hein. Sakinn i anbras son madam a son fason. Voilà, son madam. Voilà. On n'est pas tous pareils, hein. Sé vré. Ouais, lé bon, la, OK. Bon, ékout, mi lès azot préparé. La promièr shoz a fèr, a mon avi, ou la mèt in marmit avèk de lo dedan. Ouais. Donk, ou sa fé bouyir ali ? Ou sa fé bouyir ali. Ah, touzour fé bouyir avan, alor. É par kont, bin, in ti pé, ma gouté, lé pa salé tro. Donk, si sé 15 minit a pé pré. Ouais, mé sé in boukané de por k'i fo bien fé désalé. Voilà, voilà, voilà. Mé boukané de poulé, pa bezoin tro, hein. Boukané de poulé, mi koné pa. Ou koné pa in boukané de poulé ? Non, mé... Eh bin, di don, regard la, hein. Fimé, oui, la, sé, atann, la, sé non, mé li lé fimé, in boukané, sé fimé osi, hein. In poulé boukané. Mé oui, sé in poulé boukané, konm i fé boukané por, boukané... Mé mi lé kontan, ma rant La Rényon parske ma aprann dé shoz. Demin, mi sava. Demin, mi sava, mi kit la Frans parske ma aprann dé shoz isi ke nou koné pa laba. Ah ouais, ouais, le dernier titre, Demin, mi sava. Demin, mi sava. Hein, Demin, mi sava. Ou la vi son dernié tit. I apèl Demin, mi sava. Demin, li kit la Frans, La Rényon. Hein ? Sa, le morso lé zoli, hein ? Zoli le morso, hein ? Voilà, super. Mé sa di aou la, bon, bin, mi anprofit, nou lé a Kanal Austral, a la télé kan mèm, de dir in gro big up a tout lé pèrsone ki rogard anou, ki lé fan de nou sirtou. Ouais. Donk, bin, gro big up a Métropole, a Maurice, a Madagascar, Seychelles, a La Réunion. Comores, Mayotte aussi. Comores, Mayotte. Hein, voilà, les îles Angion et tout ça. Il a tout dit, hein, Mohéli et toutes ces îles-là qui nous regardent, hein. Un gros big up à tout le monde, à tout le monde, à tout le monde. Et puis, à mon petit copain Arnaud qui habite à Bracreux là-haut, Arnaud Minson, un petit coucou. Voilà, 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 voilà. Et un petit big up à toutes les collègues qui travaillent, pas les collègues, les amis qui travaillent shop. Hein ? I shop. I shop. D'accord. Parce que pa tès tout téléfone. Non, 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 pa téléfone, mais c'est des gens qui travaillent bien, c'est des gens qui bossent bien. Oui, oui, ouais, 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 ouais. Des gens très gentils. Ah, bon, ouais, i shop, i shop. Moin osi, mi ashèt mon téléfone laba, Bernard. Bon, mé mi lès azot kuiziné alor. On y va tout de suite ? On y va. Lé bon ? Ok, c'est parti. Allez, c'est parti. Jean-Pierre, ou koup sa avèk in kouto an lam d'asié. Atansion, par kont, in kouto lé danzéré, hein. Ou la pa in pé pti ? Bon, fé pa sa laba, atann, gard, hein. Sa, sé in kouto avèk in lam an séramik, lam séramik, konmsa la. Sa, kan i koup la, i koup sa. Ah. Ah, fé pèr sa, hein. Ah bon. Ben, Simone, hein, il y a des couteaux plus petits ici. Là. Ah, ben voilà. Voilà, regarde, Simone, là, i koné, pou fé lay la. La pri in ti skalpèl. Sé sa, on opère les gens dans les hôpitaux. Hein, mais ça, tu connais ça, toi, les hôpitaux, hein ? Ah oui. Tu as fait le froid dans les hôpitaux, toi ? Le froid, le chaud. Hein, tu étais responsable des clims ? Signalétique après. Ouais. Non, la clim, j'étais dépanneur, j'étais dépanné, tout ça. Et l'entretien. Tu as fait beaucoup de métiers, toi, hein ? Soudeur. Ah, aussi, tout ça ? Ouais. Eh ben, dis donc, ouais, de tout. 40 ans en France, bien sûr. On a commencé, ouais, il faut faire de tout, et puis... Tu es resté longtemps dans la même entreprise ? Oui, la PHP, j'étais à Claude Cochin d'abord, en 74. Après, j'ai eu mon concours dans l'administration, on passe des concours, hein. Ah ouais, ouais. Après, j'ai eu mon concours, j'ai été muté à Tenon, dans le 20e. Ouais. Voilà. Et puis, j'ai fini ma carrière là-bas, dans cet hôpital-là, dans le 20e arrondissement, métro Gambetta. Ah, ouais, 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 d'accord. Hein ? Et la chanson, c'était vraiment dans cette période, n'était pas un métier, mais c'était vraiment la cerise sur le gâteau. Ben oui, c'était ça. Et puis, avec la musique, j'ai pas vu le temps passer, hein. Ah ouais. Parce que quand tu chantes comme ça dans tous les week-ends, à droite à gauche, dans toute la France, la métropole, et tu vois pas passer le temps. Tu vois pas passer le temps. Voilà, c'est pour ça que j'ai eu la chance. Ouais, ouais, ouais. T'as pas chanté une chanson, t'as pas écrit une chanson, ça, j'ai pas vu passer le temps. Ah, mais non, je peux pas penser à ça. Pas encore, hein. Pas encore. Mais ça ne sera tardé, hein. Mais bon, alors Simone, hein, toi qui es d'origine malgache, tu connaissais Jean-Pierre Boyer, toi ? Oui, je connais depuis longtemps, longtemps, longtemps. Ah bon ? J'adore son... Je vis à la télé, hein. Ah ouais, ouais. Mais pas, je connais pas lui, mais je vis à la télé. Ah bon, bon, ouais, ouais. Mais j'adore ses chansons. Mais moi, il y a des gens de Mayotte aussi, un petit coucou aux gens de Mayotte qui aiment mes chansons. Je sais que Quand j'étais à Paris, il y a des Mahorais qui me reconnaissaient. Ouais, ouais. Et, ben, ils venaient à l'hôpital pour amener leur dame, tout ça. Ouais. Et ils me disaient bonjour, et puis ils parlaient de, faisaient des compliments. Et même ici, à La Réunion, hein. Ouais, ouais, ouais. Des Mahorais, et puis même des Malgaches aussi, ils me reconnaissent aussi quand je fais des marchés, tout ça, et je les vois, mais ça fait plaisir, ça prouve bien, c'est grâce à Kanal Austral aussi. Parce que comme ils nous voient dans les îles, ouais, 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 c'est pour ça qu'on doit beaucoup à Jean-Claude. Bien sûr, parce que nous, on est la télé qui transporte tous les artistes dans tous les îles de l'océan Indien. Voilà. Et même au Rodrigues, j'étais à Rodrigues, les gens m'ont dit, ils m'ont reconnu. Ben. Ils étaient en train de pêcher. Ils sont super, les gens de Rodrigues. Les Rodriguais, c'est des, ils sont adorables, super, ils sont adorables, hein. Il me dit, ah, monsieur, vous avez, c'est Kanal Austral. Voilà, voilà. Ah, putain, ça fait plaisir. Voilà, voilà, hein. Bon, l'ail en préparation, les oignons en préparation. Heureusement, t'as un petit couteau, Simone, hein ? Ah oui, hein, ah, c'est bon. Hein, voilà. Et attention, ça coupe, ça, hein. Ah oui, ça coupe. Attends, je vais voir Bernard, parce que Bernard est en train de laver le riz là-bas. Bernard, hein ? Ou lé kor mèt ri alor, ce soir, alor ? Non, mé mi lé oblizé mèt lo ri avan, omoin nou oubli pa, parske... Omoin oubli pa, parske sinon, sa, in afèr défoi, la, hein, kan tout la fine kui, i di, bin, kisa va mèt lo ri o fé ? Pèrsone. Sé lo sèl zafèr ke tout défoi i oubli, ou konpran ? Ah, dakor. Une fois, mi invit les gens à la maison, mi di, oh, on cause, moi, je fais à manger, je fais tout le repas, mais le riz, j'ai oublié de mettre le riz. Après, il dit, on passe à table. Je dis, merde, j'ai pas mis le riz. Ah bon ? Et du coup, re-apéro avec modération, bien sûr. Re-apéro. Avec modération, l'apéro, alors. Si, c'est vrai, c'était avec modération, ce jour-là. Bernard, il a raison, maintenant, il faut mettre le riz en premier. Voilà, il faut mettre le riz en premier. Comme ça, on t'oublie pas. D'accord, alors. Ben, lé bon, ok. Bon, ben, on attend un petit instant. Après, comme ça, on commence à cuisiner ce... Ah, mais non, mais Bernard a déjà commencé à faire bouillir. Si la marmite est pas très chaude, pas très chaude, a commencé à faire bouillir le boucané de poulet. Na asé dolo ladan, Bernard ? Na asé dolo. Bon, ben, si Bernard i di na asé dolo, na asé dolo, mé mi armèt lo kouvèrk, moin. Hein ? É voilà, mi armèt lo kouvèrk. É voilà. Christelle, kosa i ariv ? Rien. J'ai frais. I fé fré ? Ben, ouais, ben, la shalèr la pankor komans rantré la, non ? Non, é an plis, sa la mèm pa alim lo fé. Ben non, nou la di, se soir, nou alim pa lo fé parske, ben, nou la mèt tout sur fé la gaz, la. Parske se soir, sé in sèl pla, sé le boucané de poulet aux gros oignons. Piman. Au gros piment, au gros piment, au gros piment. Mais bon, alors, hein ? Sa, regard sa. Regard sa, li koup son zoignon. Ah ben, Jean-Pierre, sé in kuizinié, sa, la, ou kroi, ou ? Eh bien, ou la vi sa ? Oui, oui. Dabor, li lété sélibatèr avan, sé pou sa li kuizine. Mé, Jean-Pierre, ou té pa tro sélibatèr, toi ? Si, in ti pé ? Non, mi fé toujour à manger à la maison, kan mi té à Paris, laba. Ah ouais, ouais, ouais. Musicien, cuisinier. Parske les enfants, ah oui, les enfants, ils aimaient bien, ils disaient, papa, tu fais bien à manger. Eh, Jean-Pierre, kan néna zanfan, lé oblizé fé kui manzé, hein. Surtout mes enfants en métropole, là-bas, ils me faisaient le week-end, repas créole, toujours. Tous les jours ? Tous les week-ends ? Ah oui, toujours. Là, c'était fait partie de notre tradition. Ouais. É la, kan té parti an Frans, la semaine, non, la semaine, on mangeait. Ou té kuizine in ti pé laba ? Ah oui, là-bas, je faisais mon cari poulet, saucisse, canard, tout ça. Mais la semaine, on mangeait métro. Ah ouais, ouais, ouais. Mais tu rentres du boulot, t'as pas le temps de faire manger. Ouais. Métro, boulot, dodo. 40 ans, métro, boulot, dodo. Hein ? É sé pou sa ke ou yèm La Réunion, hein ? É mintnan ou la shanté, demin mi sava. Demin mi sava. Demin mi sava, hein ? Mi anprofit la, hein, ben, mi fé in gro big up à Renaud, le petit qui a gagné, ah oui. Ah, ouais, ouais. Un gros big up, lui, et surtout son père et sa mère et tout. D'accord. Chevalier et tout, c'est les gens de la Plaine des Palmiers, de la Plaine des Cafres. Plaine des Cafres. Un gros big up pou zot, hein. Voilà, hein. Ok. Ou la vi le ti shantèr rényoné ? Rényoné, kuizinié, shantèr, koni. Et en plus, ce qui est bien, ce qui est formidable, ouais, sans les votes de La Réunion, il a gagné. Ça, c'est vraiment, ça prouve bien que les métropolitains, en métropole, ils ont vu que, déjà, moi, j'ai des frissons quand j'entends sa voix, j'ai des frissons. Alors, imaginons le nombre de métropolitains qui a voté pour lui, et les créoles de métropole, ça prouve bien que la France l'a accueilli les bras ouverts. Bien sûr. Les oreilles, les métros, tu vois. Bien sûr. Et bravo, merci à eux aussi. Bien sûr. Bien sûr. Hein, hein. Voilà. Hein. Hein ? Richard, qu'est-ce qu'il fait là-bas, là ? Il est en train de mettre de l'ordre un peu partout. Oui. Hein ? Voilà, c'est ça. Fé in gro big up à Jean-Claude Coindin, parske si sé pa li, nou lé pa la, hein. Eh, mé kosa la ariv azot zordi, alor ? Si lé pa li, la, i koné pa nou dan loséan Indien. Hein ? Ah bon, bon, bon. Ah non, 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 in gro big up Jean-Claude Coindin, sirtou, hein. Li la bezoin sa kuizinié pou koz dési domoun isi, hein. Isi, i koz mèm si moin. Hein ? Out shevy pankor gonflé. Mon shevy pankor, mé moin, non, mon soulié lé bien fèrmé, la. Et sans oublier Richard aussi. Ah, Richard, Richard, Richard. Ton associé. Hein, Richard qui est incontournable ici à la télé, hein. Il a un cœur de lion, il a un cœur de lion, ça que j'aime bien. Ah, ouais, ouais. Et surtout, sans oublier les cuisiniers ici, Toto, Patrick, ah oui, bien sûr, tous les cuisiniers. Calix, toute l'équipe, hein. Banna lé o fon laba, la, atann, fé in gro plan sou lo kiosk, hein. La di konmsa, li la sa zot kuiziné aswar. Non, mé lé pa grav sa, mé i fé in gro big up, sé dé jan ki bos kan mèm bien pou Kanal Austral, hein. Voilà, exactement. Zinzanm, bien, non ? Ouais, zinzanm. An plis, zinzanm lé bien vèr dedan, lé bon. Mi èm bien kan zinzanm lé dan lo ti koté vèr dedan, la. Ouais, mé sé sa lé méyèr. Hein ? Sa i fé mont plis adrénalin, non ? Ah bon ? Ah ouais, sa lé bon, sa. Ou kroi sa, ou ? Sa, zinzanm kan lé vèr dedan konmsa, la, Simone. Ouais, j'aime bien. J'adore ça pour le, pour la gorge. Ah, ouais, ouais. Pour la gorge. Ouais, ouais. Pour la gorge. Ah oui, c'est bon aussi, ça, en métropole, les Africains, ils font ça avec un sirop de truc qu'ils vendent sur le marché. Ah bon ? Ouais, le gingembre, avec le jus de gingembre. Voilà, pour la gorge. Mais c'est bon pour la santé, pour tout. Ah, c'est bon. Ah, ouais, ouais. Les articulations, tout ça. Ouais, ouais, ouais. Ouais, c'est bon. Ankor in ti pé, ankor in ti pé, parske sa, Ah oui, il y a beaucoup de poulet, là, aujourd'hui, hein. Mé lé pa fé, hein. Primé, primé, primé. Et là, le poulet continue à bouillir. Voilà, voilà. Pa bezoin bouyir lontan, sa, hein. Non, mé lé bien mèg, le poulé, la, na pa tro de gra ladan, hein. Non, sa fé bouyir in ti pé. Hein ? Ils vendent partout dans les grandes surfaces. Hein ? Là, c'est bon. Ouais. Donc, ankor 10 minit, apré, sé bon. Encore 10 minutes ? Ouais. Encore 10 minutes. Richard, encore 10 minutes, après, c'est bon. Ah bon ? Ouais. Ah, moi, j'ai faim, moi, déjà. T'as faim, déjà ? D'accord, alors, ok, hein. Demin, mi sava. Demin, mi sava. Demin, mi sava. C'est lui, ça. Ah, ça, c'est Jean-Pierre, ça. Demin, mi sava. Hein ? Il y a des invités. Dans mon travail, écoutez ça, ouais. Hein ? Sur RER, enfin, excusez-moi, mi fé la pub. Ah, fé la pub sur RER. Voilà, sur RER, é mi èm bien ékout aou. Ah, i paré mi pas souvan la dsi. Ah oui, oui, souvent, souvent. C'est grâce à vous, c'est vous qui demandez, les gens qui demandent. Christelle, demande si Kanal Austral i pas par la, quoi. Ben, c'est Kanal Austral est en direct, regarde, il y a des gens. Voilà, exactement. Tout à fait. Merci, ben oui, mi èm bien ce qu'on chante. Et puis c'est nostalgique aussi. Oui, tout à fait. C'est, voilà, moi, mi vien de fêter mes 40 ans, ma pa ont di, hein. Et du coup... Non, mé si atann, nou gingn aranzé in pé, hein. Makiy in pé, machin in pé, mé nou ékri 25 ans dessous. Voilà, c'est gentil. Voilà. Et donc voilà, ben, mi èm bien ékout ses chansons, c'est très nostalgique, et puis, ben, voilà, quoi. D'accord. Première fois, première fois, vraiment. Oui, première fois, mi voi, oui. C'est pas vrai, mais grâce à Jean-Claude, alors. Tout à fait. Bon, Simone. Bonsoir. Voilà. Bon, Christelle, hein, on n'attend plus personne, là ? Si, rès Chloé. Ah, rès Chloé. É Sivaji osi. Oui, Sivaji. Christelle lé pa ankor arivé osi. Ouais, ouais, ouais. Océane m'a dit qu'elle vient aussi, mais je sais pas. Ah, si, si, normalement, oui. Normalement aussi, alors. Oui. Mé bon, lé tar, hein. Ah, la parti fé du sport ce soir. Parti fé du sport. Chez Bien-être Créole. Oui, banna i fé sport ce soir sur Bien-être Créole. Voilà. Mé bon, hein, mé bon. Ah, moi aussi, la prochaine fois, sa fé in pé sport chez Bien-être Créole. Ben, mi pans ke nou tout, nou sava, voilà, nou, hein. Toi aussi, tu vas faire un peu de sport chez Bien-être Créole ? Ah, mais moi, j'ai déjà fait un peu de sport, hein. Ah bon, d'accord, d'accord. Oui, il y avait la formule, c'était quoi, formule famille, pendant les vacances. Ah, oui, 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 d'accord. Voilà. On est allés, ma fille et moi. D'accord. Et franchement... Mais formule famille, pendant les vacances, ce qu'on a fait, c'est que on avait du monde pour garder les enfants. Comment tu fais garder un enfant comme ça ? Ah non, ça, c'est pas un enfant, c'est presque un adulte, hein. Ah bah ouais, formule famille, t'as dit formule famille. En tout cas, c'était parents et enfants. Parents et enfants, d'accord. Mais on avait aussi une formule chez Bien-être Créole qui consistait à faire que les parents qui arrivent et qui ont des enfants de petit âge, il y avait une garde d'enfants aussi. Il y avait. Il y avait. Il y avait. Aussi, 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 voilà. Mais en tout cas, on s'est bien dépensé. J'ai découvert des muscles que je ne savais pas. Ah bon ? Et je pense que voilà, il faut quand même continuer à entretenir tout ça. D'accord, là maintenant on a un muscle en plus. Ah oui, au moins deux, trois, même plus. D'accord, alors, ou koné kosa i manz aswar ? Sa la pa di alé ? Si, ma di ali, mais le menu l'a changé, donc. L'a changé tout un petit peu. Ah, l'a changé. Alors, c'est un boucané de poulet au gros piment. D'accord. Voilà. Ok, bah, c'est très intéressant, ça donne envie. Bernard en chef de cuisine et en commis, il y a Jean-Pierre Boyer, qu'on l'a vu tout à l'heure, et Simone. Tout à fait, oui. Eh ben voilà, ben, je pense qu'on va bien manger ce soir. Ben la, nou néna in boug la viv 40 an an Frans, inn ki la véki, lot ki la véki Madagascar, épi inn La Rényon. Ben la. Sé pa koman sa la doné sa. Eh ben, ça fait un petit mix comme ça, comme le créole réunionnais, hein. Nou néna in mix, nou néna in métissage, i mélanz tout ça, épi mi pans ke ce sera bon, hein, de toute façon, hein. Un mix de l'océan Indien et de la France. Tout à fait, voilà. Mé bon, alor, ok. Mé la, sa, mi sa gard in ti kou banna, koman, machin, la, Bernard, ou koup le gro piman, épi talèr, ou koup gro piman, la, Bernard. Hein, é la, ou koup ali an rondèl, alor. Ouais, an rondèl. Donk, pa an lamèl, hein. Pou gingn la kantité. Voilà, é Jean-Pierre, li, a koté, i kontinié lé tomat. Jean-Pierre, koup pa d'doi, hein. Non, non, non. Pou gingn pi zoué gitar apré. Mé, eh, mé li lé rapid, hein. Hein ? Ah non, li lé rapid, hein. Ok, ben, ouais, gard sa. Mé atann, pa in boug Sin-Zil, li lé rapid. Ben, voilà. Simone, t'es toujours à l'ail ? Bah oui, Bernard, il veut beaucoup. Non, mais là, c'est bon, là, l'ail, hein. Non, bah oui, c'est bon. C'est fini. Ah bon. Tu es plus le dernier. Hein ? Voilà. Est-ce que je jette ça, je donne les céréales là-bas ou... Non, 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 mèt la poubèl. Fini. Parske apré la, hein, tu vois, la poulay la, hein, les poules, ils aiment bien. Mais par contre, les chevaux là, hein, c'est pas très bon pour eux. Ah, d'accord. Mais comme les chevaux là, hein, ils ont toujours faim, donc ils mangent aussi, puis c'est pas bon pour eux parce qu'ils ont des indigestions après. Ah, d'accord. Et après, il faut les soigner, il faut appeler le vétérinaire, le vétérinaire coûte cher, hein. Bah oui. Ben oui, d'accord, je jette à la poubelle, alors. Ouais, jette à la poubelle. Ok. Hein ? Lé bon, lé bon. Sa avans alor, lé gro tomat, sé gayar konmsa, koi, lé gro tomat konmsa, lé bien dodu, charnu, hein ? Lé gayar tomat konmsa. Lé bien mi an plis. Ouais, ouais, hein, é sé dé tomat sou sèr, sa, hein. Ouais. Hein, on voit que c'est des tomates sous serre, non pas des tomates de plein champ, hein. Parce qu'ils sont tous calibrés, là, Jean-Pierre, t'as vu ça ? Ah, c'est joli. Ils sont tous presque de la même, ah, la couleur. Ça, c'est tomate rougail, ça, faut faire. La tomate rougail ? Ouais. Rouge comme ça. Vous pouvez même mettre en place. Tomate rougail, c'est tomate. En France, tu trouves pas ça, hein. Tomate, tu trouves pas tomate comme ça en France ? Non. Tomate dans le champ, hein. Hein ? Ah, mais rougail, hein. Tomate salade là-bas, mais tomate, tomate dans le champ, on trouve pas. Non, je trouve pas. Ah bon. Bon, ben, mi lès azot préparé, mi revien in instan, lé bon ? D'accord. Ok. Bernard, in gran marmit konmsa. Ah oui, moin, hein. La, le poulé lé déza koupé, hein. É banna laba, atann gouté, la di, sa i dékarti le machin konmsa. Christelle, qu'est-ce que tu fais là ? Qu'est-ce que tu fais là ? Hein ? Jean-Pierre, ça va ? T'as vu comment le poulet, il est maigre ? Ah non, vraiment, l'extra. Ma gouté, bon, je trouve. Même fumé comme ça, goûter, c'est bon ? Ah là là là. Super. Ah, très bon, très bon. Ok. Et après, ça sera meilleur encore. Ça sera meilleur encore. De l'huile, hein, qu'on va mettre dans un verre, hein, le poulet, hein, là, les oignons, l'ail et le gingembre, le gros piment et le tomate ici. Hein, pas de safran dedans ? C'est un rougail ? Non, ouais, koman i tonm apré. C'est un rougail. Et le thym ? Il y a pas de thym. Il y a pas de thym parce qu'il y a déjà du thym dedans, regarde. Il y a du thym là-dedans. D'accord, ok. Voilà le thym là-dedans. Ah, ma fé in gro plan. T'as vu, le thym déjà dans le boucané. Le quatre épices dedans aussi. Ben, quatre, tout. Tu vois, Jean-Pierre, hein, quand on fait un rougail boucané, là, hein, c'est que tomates et oignons, normalement, hein. Eh, moin, mi rajout, lé fanm i èm bien, i èm bien lé zépis. Ouais, parce que tout est déjà dans la viande, hein. C'est vrai, tu as raison. Ouais, hein, un rougail saucisse, par exemple, c'est tomates et oignons aussi, hein. J'ai goûté, c'est extra. Goûté, mais le goût. Le goût, hein. Eh ben, dis donc. Excellent. Voilà, voilà. Ok. Bon. Il n'y a plus qu'à faire un mélange. La cuisine, c'est ça, c'est un mélange. Oui. Hein, on va mélanger les épices dans une marmite chaude, c'est tout. On a bien fait de faire tout le poulet, t'as vu ? Ouais, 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 ouais. Hein ? De l'huile. Je pique la viande. Tiens, je te donne aussi. Lé sèk, hein ? Donk sé pou sa i fo fé revnir ali bien. Ouais. Hein ? Moin, li kroustiy in ti pé, Jean-Pierre, hein ? Non, la nou sava. Ah non, la, tu mets, non, non, la nou sava, ah ouais, la zamé, nou, sinon li sa kraz. Ah ouais, i fo pa, i fo pa. É ou fé pa revnir ali alor, hein ? Ah non, non, ah, fo pa revnir. Je suis d'accord avec lui, je suis d'accord. Fo pa revnir, hein ? Voilà. La, ou fé revnir lé zépis, hein ? Li lé tro dir. Hein ? Ah, li vien dir apré alor. Dakor. On va trouver après. Lé bon. Zoignon. Non, mé la, li tann son prièr, li, la. Li di prièr, va mèt zoignon dan marmit, li. Voilà, la, lé bon, son prièr, li di. La prière existe. Un petit peu pour le lentilles. Là, c'est un petit peu pour le lentilles, parce qu'on va faire des lentilles après, hein, voilà, hein. Voilà, on fait un peu de lentilles, hein. Voilà. Donc, c'est pas Jean-Pierre qui tourne ? Allez, Jean-Pierre. Hein, il paraît que c'est toi qui cuisines ce soir, hein ? Voilà. C'est comme un cari normal, hein ? Hein ? On dit, Jean-Pierre, c'est un grand cuisinier. Ouais, ouais, ouais. Eh, moin, Jean-Pierre, fine invit amoin son kaz. Hein ? Fo alé manzé. É sé li ki kuizine, OK, lé bon, son. Ah, Jean-Pierre, lé bon, hein ? Oui, rapèl. Parske moin, na lontan, hein ? Manzé, oui, na trè lontan, hein ? Na trè lontan. Manzé lété bon, lété bon. Ah non, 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 lété trè bon, hein ? Ah ouais. Nou va revnir la proshèn foi. Lé bon, lé bon, lé bon, hein ? Ou koné shomin ? Mi koné shomin. Ouais, ouais, mi koné shomin, inkièt pa. Bon, nou mèt lay ou koi, la ? Atann, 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 atann. Sé sa bien frit, hein. Sé bien frit. Ah, la, sé konmsa, i fo lé zoignon lé bien frit. Hein ? Voilà. Hein, déklas in ti pé dolo. Fo pa k'i bril, hein ? Sanz la koulèr, la ? Bon. Jean-Pierre, si ou san in pé de la fimé se soir, pa grav, hein ? Li gingn pi zoué gitar apré. Li gingn pi zoué gitar. La, i razout lay é le zinzanm. Na lay, zinzanm, hein ? Ba. É lé bien fin, hein, ou la bien moud ali, hein ? Ba. Le moulin i marsh bien. Ouais, le moulin, sé in bon moulin, hein. Sé in bon moulin. Mais tu arrêtes pas de manger, toi, il y aura plus après. Si à chaque fois tu viens manger les morceaux de boucané comme ça, hein ? Non, mais j'aime bien. Et est-ce que ta main est propre ? Oui. T'es sûr ? Oui. Ah bon ? Oui, c'est sûr. Je te crois sur parole. C'est trop bon. Non, je te crois pas sur parole, hein. Mets un petit peu safran, hein. Ah, on met un petit peu safran, alors. Donc, c'est pi in rougay maintenant, c'est un, ah non, c'est un cari. On va pas faire un rougail, nous, hein. Hein. Après, le rougail, on a dit pas, hein. Voilà. C'est bien ça. In ti pé dolo pou déglasé, touzour. Fo pa k'i kol o fon. Voilà. La, lé tomat. Alé, la, lé tomat. Ou mèt pa lé tomat dan le grin, ou ? Non. Non, non. Ba, lé bon, omoin, konmsa k'na tout. La, a la limit, sé parske a la limit, in sos poison. Oui. Ou larg dé poison dedan, oubien ou larg du sik dedan. Hein ? Ou larg du sik, ou larg du sik dedan. Sé rouz, sé zoli, oui. Ba, lé zoli, hein ? La, i fo ke le tomat i kui, hein ? Oui. Ah, voilà. La trouv in ot pou ékraz in pé le tomat. I mank in pé de sèl. I mank in ti pé de sèl. Oui, atann la. Ah, poukoi mèt de sèl ? Oui. Ah, ben voilà. Ou la vi, ou koné zafèr, ouais, voilà. Apré, sé salé, sa, sé in ti pé salé. Pa tro, pa tro, parske le boukané lé salé déza, hein. Non, pa tro salé, le boukané. Pa tro salé ? Ben, je vais goûter. Ah non, pa tro salé. Pa tro salé. Il a raison. La, tomat lé bien kui. É la, on vide. Bien. On mélanz tout. Ou la vi koman lé gayar ? Lé zoli. Ah. Pran sa, si ou vé. Ah, lé myé, sa. Sa lé gro, pli gro. Voilà. On diré du janbon, hein ? Tèlman sé mèg. Voilà. In ti pé brèd lay dedan, Jean-Pierre. Oui. Hein ? Kustomiz ali in ti pé. Ah ouais. Hein ? Mé fin, fin, fin. Ouais, sa sé pou le gou, sa. Hein ? Oui. Brèd lay. Sé brèd lay, sa, non ? Sé brèd lay. Hein ? Konm brèd shinoi, in pé di sa, brèd shinoi, in pé. Sa sort dan ton zardin, sa ? Oui, dan le fon la kour laba. Ah bon ? Ouais, ouais, ouais. Non, tout à fait isi, alor. Isi, na in pé tout zafèr isi. pèrsone laba ? Nou na 11 pèrsone laba ? Ouais. Hein. Bah, en fait, c'est l'équipe. L'équipe, ben oui, nou na du monde, hein. Au total, nou lé à 18 aujourd'hui, ce soir. Comme d'habitude. 18 au total, nou sera. Donk lo ri lé bon, nou na asé, nou na asé. Mé aswar, nou na in bon manzé. Hein ? Nou na in bon manzé. Ah ben oui, nou na in bon manzé. Hein ? Ou la vi kosa nou la manzé. Alor. Aparaman, moin la antandi sé boukané brinzèl. Boukané gro piman. Gro piman. Parske la pa gingn brinzèl. Pétèt pa mèm gou le profésionèl, mé sé le gou de Bernard i fé, hein. Bernard gou kréol. Bernard gou kréol, exactement. Bon, sa mijot, sa mijot. In ti pé, la, sa sé lay shinoi. In ti pé dedan. Ouais. Li fé zoli. In ti pé pou le gou osi, hein. Ouais, le gou. Hein ? Voilà. Ouais. Jean-Pierre, tu fais quoi là-bas ? Tu nettoies ? Mets un petit peu le... L'évier, tout ce que tu as coupé, hein. Parce qu'un bon cuisinier, normalement, c'est toujours ça, hein. Ah, après, il faut laver les affaires autour. Ça, j'ai lavé les vannes, les propres, comme ça. Ah, voilà. Ok, ouais, super. Ah, hein. Ah, le piment. Le piment, rajoute pas ça, Jean-Pierre, hein. Ouais, d'accord, que piment. On va rajouter le gros piment, hein. Pas ça aussi, hein. Ah, mais non, moi, l'ail, c'est pour le... L'ail, c'est pour le lentilles après, hein, parce qu'on va faire le lentilles après. Oui, même un petit peu d'oignon, quand même, hein, pas grave, ça. Ah ouais, d'accord, pas grave, ça, on va faire. Joli, hein ? C'est joli, hein ? La, nou tourn in kou, nou mèt in ti pé d'afèr dedan, hein. Ou tourn kanmèm ? Ba, nou tourn in ti pé. Fo li rant in pé dedan, hein. In pé zoli. Alor, koman ou trouv ali, Jean-Pierre ? Ah, zoli, hein. Ouais. On sent l'odeur, là. Ouais. On va se régaler. É la, in ti pé de lay shinoi dedan ankor. La, hein ? La, ma pilé, la. Ah, sé ou la koupé, hein, lay shinoi, hein. É la, ou tourn ali in kou ankor, hein, pou bien mélanz ali dedan. Voilà. Alor, bon, voilà, sé bon ? Le rougay boukané gro piman, rougay, eh ben, rougay a kari poulé. Oui. Poulé fimé, hein. Ouais. Nous, on avait prévu. Sakouyé. Sakouyé. Sakouyé in pé si ou vé. Ah, fé in kou kayanm osi, hein ? Zoué kayanm, mé. Voilà. Ouais, sa sé luil. Nou fé in gro kari ansanm. Ouais. I nou rès ankor. Ouais. Hein ? Donk la, sa na tro ankor pou le grin. Ah bon ? D'accord. Très peu d'huile. Très peu d'huile, hein. Il a raison, Bernard. Voilà. Voilà. Surtout, Jean-Pierre, à notre âge, il faut pas qu'on mange beaucoup d'huile, nous, hein. Voilà, il reste encore. Il reste encore. C'est bon, ça suffit. Ça suffit, hein. Pas beaucoup d'huile, hein. Ça, c'est pour les grands, hein. Ouais. Voilà. Un petit peu de thym dedans. Voilà. Là, tout de suite. Le grin est facile à faire. Ah, c'est pareil, hein. Un carré, tout est facile. Là, Jean-Pierre qui prépare les boîtes de l'autre côté. C'est les mêmes épices. Ah, les mêmes épices. Ou mèt in ti pé safran dan le grin, ouais. Dan lanti. Dan lanti. Hein ? Toujours pour éviter qu'il y ait blême. Mèm dan zariko blan osi, mèt in ti pé lanti, moin. Ouais. In ti pé safran dan zariko blan. Ouais, i fo. Eh, in ti big up à tout mon bann kamarad CGTR. La fin d'ané, eh, la, li fé la pub pou CGTR. Lé sékrétèr CGTR. Ah bon, d'accord. Hein ? Donk, in ti big up pou zot tout. Ouais. É la fin d'ané, sé nou i ranport konm tou lé zan, hein. Hein ? Mé ou koné lintèrdi de dir sa a la télé. Oui, sé la propagande syndicale. Ok. Eh, ou la vi sa ? Ou koné koman i di sa ? Hein. Tous ensemble, tous ensemble. Eh bon. PPT. Ah, oula, talèr le CSA va kriy si moin, hein. La, la rajout le lanti dedan. Ouais, é la, ou lès kui, hein. La, nou lès kui, sa mèt in pé dolo. In ti pé dolo. Mèt in pé dolo, souple. Ankor dolo ? Non, mèt ankor dolo. Mèt dolo, mèt dolo. Mèt dolo. Ah, la, lé bon. Ah oui, ah oui, la, lé... La, lé bon, la. Ah oui, la, omoin, le sèl, tout lé bon. La sos, oui, tout lé korèk. Tout lé bon, la. Ouais. Ah. Lé gayar, la, Jean-Pierre, mèrsi bien. La, sé bon. Hein. Ah, sé vré ke mèrsi azot. É mèrsi Bernard osi. Hein. Mé bon, alor, i fé pa in ti piman a koté, rien, non ? Sa va fé la. Ah, fé in ti piman. Ah oui, parske si na piman. Jean-Pierre, imazine in ti kari kréol san piman. Ah non, i pas pa. Pas pa. Moin, parèy, mi manz touzour in ti pé piman, in ti pé piman a koté. Touzour. Hein ? Lé bon, alor. Lé pa manzé kréol, sa pa piman. Si na pa piman a koté. Hein ? Lé bon. Ok, alor. Ah, in piman a la mashine, hein ? In piman a la mashine. Piman, alor, tu fais aussi piment à la machine, toi, Jean-Pierre ? Non, mé la, konmsa, mèm sa fason Bernard i fé la. Hein. I shanj de rougay tomat, i shanj de rougay, tu vois, la, sé in sos piman, sa tu fé. Voilà, la, on fé vèr, la, on fé in piman. In piman vèr. É apré, ou mèt dedan in ti pé vinèg, de luil, non ? Ouais, vinèg de, la, mi vé mèt in sitron, la. Oui, sitron dedan. In ji de sitron ? Non, non, mi vé pa, mi vé pa sitron, non, sa, ouais. Ah, le sitron. Ah, ben, le sitron, la gingn dé pat, la parti. Sé pa sa, non ? Hein ? Non. Bah, atann. La pèrd le sitron. Atann. La pèrd le sitron. La pèrd le sitron. Sé pa posib. Hein ? Oui, la pèrd le sitron. Hein ? I trouv, mé non, mé la pèrd le sitron. Non, na in problèm. Hein ? Ah non. Mé donk, in moun la volé. La, si banna la fini. Hein ? Ah ben voilà ! La trouv in not sitron. Erèzman, Jean-Pierre i koné ousa i lé la boutik. Bien sûr, mi koné le shemin. Non, mé an plis, sé vré, i sort sitron. Mé in sèr osi i fé konmsa osi, la, an métropol. Sitron dedan. Avèk sitron konmsa, li la pri sa avèk dantié. Ah, la, sé ékselan. Ah, ouais, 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 hein. La, ben, é la, i anlèv in ti pé le grin dedan, dan le sitron. Épi apré, i mèt dan le piman konmsa. Hein ? Voilà. Non, pa, atann in moman, ah bon, néna in not métod ankor, li, la. Ah, sa métod a li. Ah, voilà, voilà. Ah, on va voir, hein. On va voir, hein. Et tu presses le jus dedans. Ah non, i koup le, ah, bah, ou mix karéman le sitron ? Ah, la, mi savé pa sa. Ah, i mix karéman. Ah, ben, lé bon, alor, lé méyèr konmsa, avèk la po, la po lé in ti pé amèr, sa, non ? Ah, non, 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 non. Zamé, sitron normal, lé pa amèr, sé sitron péi, lé amèr. Ah bon, dakor, lé bon. Sitron péi, lé amèr. Hein. Ben, lé bon, alor, si ou di. Hein ? Kroi aou, hein ? Ouais, ouais. Hein, kosa sa ankor ? Ben, nou lé oblizé de kroir aou. Ah non. Sa, shèf isi. Ah non. Sa, shèf isi. Ah ben, si, ben, alor, si i koné, si i koné, li la déza fé, li koné lé bon. Voilà, ben, ou koné poukoi kan ou fé le rézin, ou anlèv la grap, la raf. Ou koné la raf du rézin, sa, le rézin lé akroshé avèk la. Parske sa i donn le ti koté amèrtim, hein, ti koté èrbasé o vin. Hein ? Ben voilà. Sé pou sa. Mé la, sitron, si ou mèt lé po dedan, tousa, la, ou mix po, sa va èt in pé èrbasé osi, la. Mi pans, hein. Ah ouais. Kisa i koné ? Mé Bernard i koné. Voilà. Tsy hanao akory izaho na tsy manan'anaka e. Fa izay koa ty lahan-Dragnahary. Mangataka amin-Dragnahary aho, tany lava zay e. Sa, sé le piman, la. Ouais, tu as vu, ti sitron, ouais, nou donn ansanm. Ouais. Donk, nou pran in ti pé koman sé. Asé ? Ben. Ouais. Ah, ben, bien, alor. Super. Alé, ben, bon apéti a tout. Lé bon, on est, on passe à table. Prochainement, Plaisir Créole avec d'autres cuisiniers. Lé bon, ok. Aujourd'hui, on a eu l'accompagnement de Jean-Pierre Boyer en cuisine, hein. Merci Bernard, il m'a appris beaucoup de choses et vraiment, vraiment, c'est un grand chef, hein. Ouais. Et bravo, merci Bernard, merci. Super, merci aussi. Ok, alors. Merci Jean-Claude. Bon, ben, à tout de suite, nou sa manzé in instan. Ah ouais, ok, la pa ankor fini. Ah non, manzé, lé bon, ok. Alé. Nou artrouv. Tsy hanao akory izaho na tsy manan'anaka e. Fa izay koa ty lahan-Dragnahary. Mangataka amin-Dragnahary aho ndray andro agny e. Mbo tahiany avao aho ndra tsy androany. Ka malahelo i havaliko, fa izay koa ty lahan-Dragnahary. Ka kivikivy i havaliko. Alors, Toto, ou lété in ti pé an machin, an vakans zordi ? Ah, té plézir d'èt in pé konmsa. In ti pé an vakans. Épi, ou néna in shapo, hein ? Mé sa, kaskèt. Toujour in ti kado mi gingn. Ti kado ou gingn. Ok, alor, lé bon. Bon, ben, ékout, nou artrouv semèn proshèn. Ouais. Hein, vandredi, parske zordi sé mardi, donk vandredi. Ouais. Hein, na moun vandredi, hein. Ouais. Konm dabitid, na toujour moun isi. Ouais. Hein ? É bon, alor. Isi, sé le plézir. Le plézir. É bon. É koman ou fé kan ou imit Van Damme, ou ? C'est toi, Jean-Claude. Moi, je suis pas Jean-Claude, c'est toi. Bon, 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 Christelle, lé bon ? Sé bon. Nou artrouv. Alé, à bientôt. Atann, mi dézoom aou, sé bon. Ou dézoom amoin ? Ouais. Ah bon, ou dézoom amoin mintnan, ou dézoom papa mintnan ? Mé li té tro. Ah bon, dakor. Oui. Lé bon, alor. Bon, nou artrouv. À la semaine prochaine. À la semaine prochaine, toujours sur Kanal Austral. Nou sa oir in ti kou Bernard tout de suite. Alé, voilà. Parske Bernard, mèrsi bien. Mèrsi. Hein, té gayar. Nou artrouv pou la proshèn Plézir Kréol. Oui. Hein ? Lé bon. Ben, sé sa, nou manz in ti pé à l'ancienne, à la créole, hein. Voilà, voilà. Solman, nou lété pa tousèl se soir, parske ah non, lavé Jean-Pierre osi. Ah, lavé Jean-Pierre osi. Mèrsi Jean-Pierre d'avoir été avec nous ce soir. De rien. C'est fait par amour. Ah, mi koné, mi koné. Ah oui. De toute façon, tout ce qu'on fait, lé par amour. Par amour. É Bernard osi i fé par amour, shak foi. Ah ouais, ouais, dakor. Mèrsi. Jean-Pierre, nou artrouv. Oui, nou artrouv. À bientôt. Proshèn shanson k'ou fé, hein. Oui, dakor. Par amour. Par amour. Avèk Bernard. Yes.